Golaghat District border kedai Tokolangso Rangsina ME School habidingnar atum kaphalangno. Arju-ik tha, Golaghat District border kedai Karbi Anglong Nilip Block Tokolangso pu adim along Tokolangso Rangsina ME School habidingnar atum tongpon rairai det pusi birta rimdunlong. Laso along ke-ongdung ingnar atum rong ajo kevang pak pen penang an hem rit lapen thengpi thengphang sok kenahokdun dopiklo. Lapen ihum Tokolangso Rangsina ME School ta phalangno tekang lap anpin. Lasi hadak kedo atum kasiksak thepik binonglo pusi penang an amonit atum chethan rinti. Video endunbom ahut nanglitum theklongji, habidingnar jon pharo bak sose rong ajo kevang pak pen rong asor kaphere pen kasiksak thepik binong. Tangte a video le langhor sinang. কোনটো বেল? অ', এইটো অসমীয়াটো হয় নে লোকেল হয়? হয়। এইটো বেমাৰী হাতী হ'ব পাৰে।